Produkcja Nohalopagus. Stanisław Wyspiański przedstawia Wesele. Akt 2. Świeczniki pogaszone. Na stole mała lampka kuchenna. Scena 1. Gospodyni Isia. Gospodyni. Trza rozbierać dzieci spać. Już północno godzina. Isia. Mnie się nie chce spać. Pokir będą grać. A tamte dziecka śpią. Niech se lezą, tak jak są. Gospodyni. Chodź tu zaraz. Isia. Matusiu. Jest co ino w kółko raz. Przyjrzy im się z komina. Gospodyni. Nie będzie skciać jutro wstać. Z łuska trzeba wyganiać, a do łuska trzeba gnać. Isia. Nie, nie pójdę, matusiu. Zaraz będą cepiny. Muszę widzieć cepiny. Matusieńku, matusiu. Ino dziś, ino dziś. Gospodyni. Oczy ci się przymykają? Ślipki ci się mrużą. Isia. Chciałabym być duzą. Jak cepiny przypinają, jak druchny słudzą. Gospodyni. A przynieś tu lampę haw. Poza kołysz dziecko? Dobrze mi się spraw, to pójdzie z w kółecko. Scena 2. Gospodyni Isia, Klimina. Klimina. W drugiej izbie Juscepiny, Juscepiny. Podcie tam, podcie z Jus. Na mrzatki szyćkie mus. Obiedwie zaświecają małe łojówki i z płonącymi świeczkami w rękach idą ku weselu, gdzie się odbywają czepiny. Po ich odejściu chwilę Isia sama bawi się rozkręcaniem i przykręcaniem lampki i patrzy we światło. Północ bije na zegarze w izbie. Scena 3. Isia, chochoł. Chochoł. I? Kto mnie wołał? Czego chciał? Zebrałem się. W kąta miał. Jestem, jestem. Na wesele? Przyjedzie tu. Gości wiele, żeby ino wicher wiał. Drugi. Co się w duszy komu gra? Co kto w swoich widzi snach? Czy to grzech? Czy to śmiech? Czy to kapcan? Czy to pan? Na wesele przyjdzie w tan. Isia. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. A cóż to za śmierć? Chochoł. Tatusiowi powiadaj, że tu gości będzie miał, jako chciał, jako chciał. Isia. A ty mi się przypadaj, śmieciu jakiś, chochole. Huś ha, na pole. Chochoł. Tatusiowi powiadaj. Isia. Huś ha, na pole. Głupi śmieciu, chochole. Chochoł. Szepnij w ucho mamusie. Isia. Wynocha, paralusie. Chochoł. Kto mnie wołał, czego chciał? Isia. A słomiany nygusie. Wynocha, paralusie. Chochoł. Ubrałem się, w kąta miał. Sam twój tatuś na mnie wdział. Bo się bał, jak jesienny wicher doł. Zaś bym zwiądł róży krzak. A tak, tak, a tak, tak. Skąd, żebym ja sam to wziął? Isia. Idź prycz, idź prycz, na pole. Huś ha, hulaj, chochole. Chochoł. Kto mnie wołał? Czego chciał? Scena 4. Marysia, Wojtek. Marysia. Odpocznij ze haw, Wojtecku, bo i o tańcem zmęcona. Wojtek. O mojaś ty, serce, zona, moje duszo, tak mi smutno. O ciebie. Idź taku muzyce, hulaj. Marysia. Tak se ta znów nie zyce, żebym wystoć nie mogła.
przy tobie. Wojtek. Nagle mi się zawróciło w głowie. Jakby twoje to wesele było. Nudzi. Ale nie nasę, Marysiu. Ale nie nasę. Marysia. Poćchań. Przy dzieciach se siądź. Pośpi. Zaśpisz bolenie. Wojtek. W głowie mi się zamrocyło. I nam ku muzyce wszyt. I tak mi się uwidziło. Żelazom koło nos cienie. Marysia. Czarno figura po ścienie. Ze światła. O, patrzajże się. Widzisz, jak po wszystkim goni? Wojtek. Nudzi. Pilnuj, parobku, koni. Poncji dziewuchę zgoni. Przystaw gęby, żonisiu. Marysia. Smędzisz czego? Wojtek. Marysiu. Gdy oboje idą do alkierza w głębi, Marysia zabiera lampkę ze stołu. I izba pozostaje ciemna. Tylko alkierz oświetlony i od weselnych drzwi smuga światła. Scena 5. Marysia, widmo. Widmo. Miałem ci być poślubiony, moja ślubna ty. Marysia. Bywałeś mój narzeczony, przyrzekałeś mi. Widmo. Byłaś dla mnie słońce złote, w moim domku zimno mnie. Marysia. Mróz jakiś od wozwionie, zimnem ubiór dmie. Widmo. Ogniem, żarem lico płonie, zaś krew w tobie wre. Marysia. Miałam ci być poślubiona. I mój ślubny ty. Widmo. Maryś, Maryś, narzeczona? Długie moje sny. Marysia. Katy mieszkasz, kaś ten jest? Jechałeś do obcych mi jest? Czekałam cię długo, długo. I nie doczekałam się. Kaś ty jest? Kaś ty jest? Gdzie ty mieszkasz? Gdzie? Widmo. Goniłem do różnych miast. Rozchulaniec, pędzi wiatr, ażem gdzieś w zimie wpadł. Gdzie mnie toczy gad? Marysia. O mój Boże, Boże mój, to już ciebie tocy gad. Widmo. Zwabiło mnie echo z teatr. Otom jest, zwabiło mnie głosy z chat. Do myśli mi przyszedł gest. Przypomnieć się z dawnych lat. Domek mój, podobność grób. Nie jestem wymagający. Przeszedłem nie jedną z prób. Ale żebym ja był trup. Nie wiesz, Maryś, bo to kłam. Żywie duch, żywie duch. Wytężyłem cały słuch. Zwabiło mnie głosy z chat. Marysia. Ka twój grób. Ono gdzieś i za daleko. Nie dobiegnie, nie doleci. Ona przesłania oczy ręką, on zaś jej nagły dłoń odrywa. Widmo. Łzy mnie palą, łzy mnie pieką. Licho bierz grób mój. Otom jest, otom twój. Czy pamiętasz jeszcze dzień? Jak nas gruszy cienił cień. Tu w tym sadzie, na zieleni. Śród połednia, śród promieni. Przy mnie stałaś. W dłoni dłoń. Marysia. Dawno, dawno, tyle lat. Widmo. Skłoń rzekł mnie główkę, skłoń. Marysia. Haniśmy stoli w dłoni dłoń. Szedł od ciebie swat. Widmo. Dawno, dawno, tyle lat. Marysia. Miałabym tylo wesele, co jak dziś, jak to dziś. Widmo. Potańcujmy raz dokoła, potem zaś znów mus mnie iść. Marysia. Są tu twoi przyjaciele? Ostań chwilę. Widmo. Raz dokoła. Potem to już mus mnie iść. Mus mnie woła, mus mnie woła. Marysia. Ano dziś nasze wesele? Raz dokoła. Raz dokoła. Widmo. Taki smutek idzie z czoła. Marysia. Takie zimno wieje z ust. Widmo.
Przytul mnie do twoich ust. Przytul mnie do piersi, rąk. Marysia, nie chytaj się moich wstąg. Taki wieje trupi ciąg. Widmo, kochaj. Marysia, precz, nie sięgaj nic. Widmo, nie broni mi się. Nic to nic. Marysia, zimnem dołu wieje strój. Ty nie mój, ty nie mój. Widmo, mus mnie woła, mus mnie woła. Raz dokoła. Marysia, stój, ach, stój. Scena 6. Marysia, Wojtek. Wojtek, Maryś, jako ześ ty blado? Marysia, to światła się takie kładą po twarzy. Wojtek, trzęsiesz się cała. Marysia, uchyliłam drzwi i stamtąd powiała jakaś zawieja. To nic. Wojtek, a to znów czerwoność do lic. Przyszła. Marysia, z twojego patrzenia. Przytul mnie, Wojtecku, do siebie. Wolę ciebie, wolę ciebie. Wojtek, nuci, pójdę, Maryś, po niewoli. Na mój jeden zagon roli. Scena 7. Stańczyk, dziennikarz. Stańczyk, idąc, ktoś się ze mną włóczy wciąż. Dziennikarz, ktoś przede mną ciągle stąpa. Stańczyk, już był usiadł, domek mały, chata skąpa. Polska, swoi, własne łzy, własne trwogi, zbrodnie, sny, własne brudy, podłość, kłam. Znam, zanadto dobrze znam. Dziennikarz, zacz kto? Stańczyk, błazen. Dziennikarz, poznając, wielki mąż. Stańczyk, wielki, bo w błazeńskiej szacie. Wielki, bo wam z oczu zszedł. Błaznów coraz więcej macie. Nieomal błazeńskie wiece. Salwę, bracie. Dziennikarz, ojcze, salwę. Szereg dobrych błaznów zrzedł. Przywdziewamy szarą barwę. Koncept narodowy gaśnie. Gasną coraz te pochodnie, które do hajduków ręku przywiązane żarem płoną. Skapały, zżarły się świece, a że do rąk przytroczone, więc jeszcze palą się ręce w tę samą w zaklęte stronę. Trzeba by do służby narodu błaznów całego zastępu. Palą się hajduki w męce, z własnego bolu się śmieją. Gasną świece narodowe, okropne rzeczy się dzieją. Śmiechem i szyderstwem biegu obudzić, ośmielić zdolne serce spodlone, niewolne, które naszą krew zaprawia. Stańczyk, a wolicie spać? Dziennikarz, to jedno. Usypiam duszę mą biedną i usypiam brata mego. Wszystko jedno, wszystko jedno. Tyle złego, co dobrego. Okropne rzeczy się dzieją. Patrzeć na przebiegi zdarzeń, daleki, daleki od marzeń, tak odległe od wszystkiego, co było wielkie w kraju, że wszystko, co było, przepadło, bezpowrotnie w mroku zbladło. To bajki o 3 maju. Matkę do trumny się kładło, siostry i rodzinę całą. Ksiądz pokropił i poświęcił, grabarze gruz przywalili, epigonów co zostało, na stypie się weselili. Wesołością, co przeklina, w pijaństwie duszę zabili, a nie mogli zabić serca. Zostało serce, co woła, spłakane u bram kościoła, skrwawione u wrót świątyni. I jeszcze w męce okrutnej, w czułej litości rozrzutnej, samo siebie wini. Stańczyk, a san jako spowiedź czyni. Spowiedź, widzę, cudzych grzechów,
Acan się zalewa łzami, dusze krwawi, serce krwawi, ale znać z Acana mowy, że jest. Tak. Przeciętnie zdrowy, jutro humor się naprawi. Gotów mi płakać najrzewniej, rozczulać się cudzych grzechów, u bliskiego widzieć tramy, zbrodnie, brudy, grzechy, plamy. I za swojego bliskiego uczynić publiczną spowiedź. A, doprawdy, warte śmiechów? Może jeszcze rozgrzeszenie. Wziąć kapłańskie z cudzych zbrodni? Dziennikarz. Wina ojca idzie w syna, niegodnych synowie niegodni. Ten przeklina, ów przeklina, ród pamięta, brat pamięta, kto te pozakładał pęta. I że ręka, co przeklęta, była swoja. Rozbrat wieczny. Duszy z ciałem, ciała z duszą. W nim się słabi kruszę. Miecz do walki obosieczny. Myśmy słabi. Wielkość gniecie. Przekleństwo nosi na grzbiecie. Zbrodnie nosi, czarne kiry. Szatę krwawą dejaniry. Wielkość, zbrodnia. Małość, podła. Jakaż nasza dzisiaj wola? Czarodziejska dłoń ogrodła nasze pola. Stańczyk. Łzy ze źródła. Tyle żalów o nie swoje. A cóż tobie niepokoje? Tych, co w grobach leżą? Myślisz, że się trupy odświeżą strojem i nową odzieżą, a ty z trupami pod rękę będziesz szedł na ucztę mękę. I jako potrawy żuł? Czym się tylko kiedyś kto truł? Wsączał w siebie i pił? Czym tylko kto gdzie gnił? Czy to ma być twoja krew? Dziennikarz. Moja krew, moja krew, czy ja wiem? Okrzyk mew, gdy gonią ponad skały, okrzyk mew osmętniały, żałośliwy, straszny, gdy od brzegu odbiegły daleko. Może ciche, strop się chemurzy, ale burza i orkan daleko. Tylko głuchość i pustka bezmierna, a tu skrzydła rozchwiane do lotu, nie pragną powrotu. I wiedzą, że tam, gdzie dążą, wylądu szukać daremno, przekleństwu swojemu wierne, lecą. I nie śmieją ustać, aż krew do ust pocznie chlustać ze znużenia. Wtedy padną, łzą niepożegnane żadną, bo śmierć ulga, ulga zgon. Stańczyk. Zaśpiewałeś kruczy ton? Tobież tylko dzwoni w głuszy pogrzebowych jęków dzwon? A słyszałżeś kiedy zwierzę, jak dźwięczy i śpiewa on? Dziennikarz. Zygmunt, Zygmunt. Stańczyk. Dzwon królewski. Siedziałem u królewskich stóp, królewski ze mną dwór, synaczek i kilka cór, Włoszka. A wielki chór kleru zawodził hymny, a dzwon wschodził. Patrzali wszyscy w górę, a dzwon wschodził. Zawisnął u szczytów i z wyżyn się rozdzwonił. Głos leciał, polatał, kołysał się górnie, wysoko, podchmurnie, a tłum się wielki pokłonił. Pojrzałem na króla, a król się zapłonił. Dzwon dzwonił. Dziennikarz. A toć on nam tętni dziś, jak grzebiemy, kto nam drogi, zwołuje nas, każąc iść. Posłuchać kościelnych szumów, w wielkim zamęcie rozumów, w wielkim modlitew rozjęku, on pan, ten dzwon królewski, nieustający w brzęku, opękniętym sercu, nasz ton, nad przepaścią stoję. I nie znam, gdzie drogi moje? Stańczyk. Byś serce moje rozkroił, nic w nim nie znajdziesz inszego, jako te niepokoje, sromota, sromota, wstyd, palący wstyd. Jako we świata nas pędzą w przepaść. Dziennikarz. Ty wit. Stańczyk. Ja wstyd.
Piekło wiem gorsze niż Dante? Piekło żywe. Dziennikarz. Żyje w piekle. Stańczyk. Społem w przepaść. Dziennikarz. Społeczeństwo. Oto tortury najsroższe. Śmiech, błazeństwo. Tomy duchy najuboższe. Społem to jest malowanka. Społem to duma panka. Społem to jest chłopskie wpysk. Społem to papuzia kochanka. Próżność, nadczłowieczeństwo. I przy tym to maleństwo. Serce pęknione, co krwawi. Stańczyk. Asan prawi, jako najwalniejsi gębaczy, odrośl od tych samych pni. Z moich dni. Dziennikarz. Wolałbym już stokroć razy policzone dni, niż ten bieg, bieg, pęd, gonitwa. Ku przepaści, otchłani, zawrotom, ach, kresu, ach, kresu lotom. Stacza się sercowa bitwa, opadam coraz na głazy, że na ustach modlitwa, ach, kresu lotom. Niechby się raz wszystko spali, zetrze się, na proch się zsypie, jak kolumny, na gruz się rozwali, byśmy padli potruci. Jadami w pogrzebowej stypie, niechajby się raz wszystko spali i te nasze polskie posty, dusz do polskich świętych i te nasze tęczowe mosty, czułości nad pustką rozpiętych, malowanki częstochowskie, w koronach i wszystkie wiary. Nieszczęścia wołam. Stańczyk. Puszczyku. Dziennikarz. Może by nieszczęście nareszcie dobyło nam z piersi krzyku. Krzyku, co by był nasz z tego pokolenia. Ach, sumienia, sumienia. Już było tych prawd bez liku dla nas. Prawdy czy fraszki? Stoimy u polskich granic, a mamy obecność za nic. Od talentów zawisłe igraszki. Stańczyk. Puszczyku. Zgrałeś się przy zielonym stoliku, czy z kobietami w gorączce. Opętałeś duszę mdłością i w tej momentu palączce oślepnasz we własne próchno. A gdy na nie wichry dmuchną, rozleci się zgasłe próchno, zamurują się otchłanie i krzyk, i jęk, i wołanie. Zda ci się błazeństwem duszy, które nikogo nie skruszy, które zeżre siebie samo, a trzewia mu gniciem cuchną. Znam ja, co jest serce targać. Gwoźdźmi, co się w serce wbiły, biczem własne smagać ciało, pluwać na zbrodnie, lżyć złej woli, ale świętości nie szargać. Bo trza, żeby święte były, ale świętości nie szargać. To boli. Dziennikarz. Tragediante. Stańczyk. Co mediante? Dla ciebie błazeńska leska. Dziennikarz. Piastujesz ją, piastun stary. Znasz tylko status quo ante. Błazeństwo z tobą się zrosło. Stańczyk. Oto naści twoje wiosło? Błądzący w odmętów powodzi. Masz tu kaduceus polski? Mądź nim wodę, mądź. Dziennikarz. Fatum nas w obłędy wodzi. U rozstajnych dróg zły duch? Tu moje rozstajne drogi? Ty mój duch zły. Demon, szatan. Błazeństwem ja z tobą zbratan. Byłem ci duszą poswatan, nim dusza stała się trup. A teraz mi pachnie grób, czuję trąd. Stańczyk. Naści, rządź. Masz tu kaduceus polski? Mądź nim wodę, mądź. Dziennikarz. Nie chcę żadnych więcej prób. Serce miałem kiedyś młode, porwałeś mi serce młode, wlałeś jad goryczny w krew. Nie widzę, nie widzę dróg. Zaćmił mi się Bóg. Stańczyk. Fata pędzą, pędzą fata? Wielkość, nicość. Pusty dzwon. Serce strute. Uderzyłeś błazna ton? Moją nutę. Kłam sercu, nikt nie zrozumie. Hasaj w tłumie. Masz tu kaduceus, chwyć. Rządź.
mąć nim wodę, mąć. Na wesele, na wesele. Idź, mąć tę narodową kać. Serce trój, głowę trać. Na wesele, na wesele. Stoj na czele. Scena 8. Dziennikarz, poeta. Dziennikarz. Może z mętów się dobędzie człowieka, może minie palączka i głód. Od kaleka ja, od ja kaleka, każdy dzień piekielny trud. Młodości. Wyrwij mnie z cieśni, oplatają mnie grzyby i pleśni. O młodości, jako żeś daleko, a to jeszcze wczora, prawie wczora. Poeta. Cóżeś tak się rozżalił, rozpalił? Czy cię jakie przemieniły cuda? Dziennikarz. A przeszedł tu koło mnie cień, cień goryczy pełen wielkoluda. I ostawił mi laseczkę kaduczą. Poeta. Nie przeczę, że rozmyślania uczą, ale cóż tak sobie żalisz serce? Dziennikarz. Och, w okropnej jestem poniewierce. Po torturach mnie duchowych włóczą, więżą mnie konwenansowe szpangi. Oto droga utarta do rangi, a ja gardzę, ja pływam. Na to wszystko ze serca szczerego i nie zdołam rozerwać obroży, a wstrętów coraz się mnoży. I cokolwiek słyszę, to mnie drażni. Przyjaźń farsą, litość kłam, a słyszę, że gadają o przyjaźni. Miłość farsą, słyszę wkoło półszept miłości. Kłamstwo szczerość, a widzę tu gości. I muzyki słyszę swoje, polskie, nasze, i po ścianach złożone pałasze, obrazeczki, sceny narodowe. To mnie drażni i męczy, i boli. Czy my mamy prawo do czego? Czy my mamy jakie prawo żyć? My, motyle i świerszcze w niewoli, puchnąć poczniemy i tyć. Z trucizny, którą nas leczą. I tę naszą dolę kaleczą. Widzieć i trupem gnić. Poeta. Rozżaliłeś się, działa muzyka. To się koło widzeń zamyka. I działa na nerwy. Dziennikarz. Na nerwy. Na nerwy działa te, na te sieci, które mają duszę w uwięzi, że gdy tak mi grają bez przerwy, zdało mi się, że moja dusza ze mnie wyszła i koło mnie świeci. Poeta. Zdawało ci się. Sam mówisz przez to, że o jedno złudzenie więcej. Dziennikarz. Poezjo. Tyś to jest spokojną siestą? Chcesz mnie uśpić, znieczulić, zniewolić, byle słówka nie wyrzec goręcej. Ach, nie ukrywaj. Nie udawaj, ty samyś w ogniu. To maska, ten pozorny spokój. To kłam. A, ta muzyka tak brzęczy, jak z ula dzwonienie pszczół, a my jak szerszenie, to mi się rzuca do gardła. Ta duża wesołość narodowa, to mi się rozszerza głowa. Szumem, gwarnością, zawrotem. I nawet mi jest wstrętny ból. Poeta. Daj rękę. Dziennikarz. Ech, daj mi pokój, wyjdę za próg. Jak wieje od pól. Powietrza, powietrza. Poeta. Daj dłoń. Dziennikarz. Daj mi spokój. Scena 9. Poeta, rycerz. Poeta. Otwarła się toń. Upomina się o swoje umarła. Szumem, gwarnością, zawrotem. Idzie ku nam z powrotem. Jakaś przemoc wrotom grobu się wydarła. Oto, słyszę, woła. Rycerz. Daj dłoń. Poeta. Puszczaj. Rycerz. Ty mój. Poeta. Puszczaj. Rycerz. Ty mój. Poeta.
żelazem owita ręka, żelazem zakryta skroń. Rycerz. Zbieraj się, skrzydlaty ptaku, nędzarzu, na koń, na koń. Przepadnie przekleństwo, męka. Poeta. Co mówisz, okropne widziadło, na koń? Gdzie? Jak? Żelazna twoja dzwoni szczęka, żelazna więzi mnie ręka. Rycerz. Na koń, zbudź się, ty żak, ty lecieć masz jak ptak. Bioręć w pędle. Poeta. Na arkan mnie wiąże. Rycerz. Poznasz, kto mi jest, gdy zaciążę. Ty więzień mój, mnie służ, biorę przemocą. Ja moc, ze mną, przede mną. Ognia kurz, po drogach, po których lecę. Drzewa się palą jak świece, ciskają się błyskawice. Jak lecę, duch, wytężaj, wytężaj słuch. Poeta. Puszczaj, przepadaj w noc. O, ręce, ręce martwieją. Rycerz. Ty mój. Poeta. Precz. Rycerz. Słysz grom. Poeta. Zatrząsnął się cały dom. Rycerz. A czy wiesz, czym ty masz być? O czym tobie marzyć, śnić? Poeta. Sen, marzenie, mara, wit. Rycerz. Jutro dzień, przed dniem świt. Wiesz ty, czym ty mogłeś być? Poeta. Słowo, widmo gończe. Rycerz. Zwiastun. Poeta. Głos jak marzeń moich piastun. Rycerz, widmo, urojenie. Przyoblekło szatę żywą. Rycerz. Krwi, krwi pragnę, krwawe żniwo. Wracam do domu w noc szczęśliwą, w noc ponurych wichrów fukań. Niosę dań, orężną dań. Poeta. Wracasz do domu ze snów, z dali. Rycerz. Z dali, chędzę za światów, z prochów. Przeszedłem ogień, co opali. Przeszedłem zapady lochów. Ścigam, gonię, moc roztrwonię. Niosę dań, orężną dań. Poeta. W noc ponurych wichrów fukań. Wstajesz z lochów, z prochów, z kał. Rycerz. Na głos mój ty będziesz drżał. Grunwald, miecze, król Jagiełło. Hajno się po zbrojach cięło, a wichr wył i dął, i wiał. Stosy trupów, stosy ciał, a krew rzeką płynie, rzeką. Tam to jest olbrzymów dzieło. Witold, Zawisza, Jagiełło, tam to jest. Z pobojowiska zbrojica się w skibach przebłyska, żelezce połamane groty, drzewce powbijane do ciał, z trupów zapora, z trupów wał, rycerski zgotowiony stos, ofiarnica, tam leć. Tam chodź, tam leć, brać z tej zbrojowni zbroje, kopij jej miecz i szczyt, i stać tam wśród krwi, aż na ogromny głos. Bladością się powlecze świt, a ciała wstaną, a zbroje wzejdą, i pochwycą kopije i przejdą. Spiesz, tam leżą stosy ciał. Przeparłem trumniska wieko. Czas, bym wstał, czas, bym wstał. Poeta. Łzy mnie pieką, czymżebym ja tam być miał? Rycerz. Niosę dań, orężny szał. Poeta. Dech twój zimny, dech grobowy. Rycerz. Patrzaj w twarz, patrz mi w twarz. Ślubuj duszę, duszę dasz. Poeta. Zaprzy łbicą pustość, proch. W oczach twoich czarny loch. Zaprzy łbicą noc. Zbroja głuchy miękkim brzękła. Rycerz. Miecz, miecz, siła nie ulękła. Patrzaj w twarz, patrzaj w twarz. Ty mnie znasz. Poeta. Ktoś jest? Rycerz. Moc. Poeta.
przy ubitce wznieś. Rycerz. W rękę daj. Poeta. Duszy weź. Rycerz. Patrz. Poeta. Śmierć. Noc. Scena 10. Poeta. Pan młody. Poeta. Potęga wieczysta, potęga mocnie przeparta. Pan młody. O czym mówisz? Poeta. Nie dołęga. Byłem. A dzieła to mi tręga. Próżna. Mgła nic nie warta. Teraz naraz się koło mnie zapaliło. I gorę. I piersi się palą. Zdaje mi się, że słyszę gdzieś górą, jak skały się padają. I w otchłań z łoskotem się walą. Pan młody. Będziesz sonet pisać czy oktawę? Poeta. Nie. Przewiduję inszą zabawę. Poczułem naszej arkan. Polska to jest wielka rzecz. Podłość odrzucić precz. Wypisać świętą sprawę. Na tarczy, jako idę, godło. I orle skrzydła przyprawić? Husarskie skrzydlate szalki. Założyć, a już wstanie któryś wielki. Już wstanie jakiś polski święty. Pan młody. Zajmujące. Poeta. Ty tematem zajęty. Pan młody. Myślał, żeś ty co więcej niż poemat? Poeta. Może ja to myślę goręcej. I w tej chwili to jeszcze się pali. Jeszcze. A jutro się zawali. W gruz ten pożarny gmach. A. Chciałbym wstąpić w to piekło. Ach. Pan młody. Rozpalony. Poeta. Piekło żywe. W tej chacie, w zaklętym dworze. Piekło gorze. Pan młody. A to coże? Scena 11. Pan młody, hetman, chór. Chór. Hej, panie, panie Branecki, nie żałuj Grusika, nie żałuj. Pocałuj się z nami, pocałuj. Nie żałuj Dukacika, nie żałuj. Dajże go nam z tej kieski. Hetman. Ha, szatańca, sztab moskiewski. Znajdzie pana, bierzcie złoto. Nie stoję ja, pan, o złoto. Piekielna mnie dziś gospoda. Hulaj dusza, z wami zgoda. Chór. Hulaj dusza, z nami w zgodzie. Potańcujemy w gospodzie. Pocałuj się z nami, pocałuj. Nie żałuj ta, hetmanie, kieski. Braliś ta pieniążek moskiewski. Hej, hetmanie, hetmanie Branecki. Hetman. Bierzcie złoto. Pali złoto. Chór. Pali pieniążek moskiewski. Hetman. Piekielna mnie dziś gospoda. Diabły moją piją krew. Szarpają mi pierś, plecyska. Psy zjawiska, łby ogniska. Szarpają, sięgają trzew. Pan młody. Wojewoda. Wojewoda. Hetman. Puszczajcie, litości. Pan młody. Jezu. Scena 12. Pan młody, hetman. Hetman. Ha, przepadli kędyś diabli. Ktoś się doli ulitował. Rana jeno straszna boli. Puste żale, mnie nie szkoda. Bo ja, pan, piekielny pan, drwię z serdecznych ren. Setkę lat przez puszczy gnam, przez Burgonię, gęsty las, przez ugory, łąki, błoń. Upałami bije skron, młotami serce wali, ogień wnętrzności pali. Każ muzyce dla mnie grać, mnie na piekło stać. Ja, pan, ćwierć kraju mam w ręku, a jak kto po cichuteńku.
powie Jezus. Ja wolny na chwilę, powietrzem się zasilę. Odetchnąłem piersią całą. Wiesz ty, ile złota zostało? Patrz, oto niecki. Diabli mi to kazali nieść. Co noc tak świeżych nasypią. Aż tabowi, czerncy przeklęci, krzyczą ze mną, panie Branecki, nie żałuj. Krew moją chlipią. Masz! Pan młody. Hetmaniłeś te, hetmanie, chocia byłeś łotr i sam król był tobie kmotr. Przewodziłeś, przewodziłeś. A my dzisiaj w psiej niewoli, nie hetmany, strzęp, łachmany, gruz. Duszę ziemi mróz. Ciebie ogień, ogień pali? Przecz już nic nas nie ocali? Ani król, ani ból, ani żale, ni płakanie. Hej, hetmanie, hej, hetmanie. Dzisiaj to mój dzień miłości. Hetman. Czepiłeś się chamskiej dziewki? Polska to wszystko hołota, tylko im złota. Trza było do benkartów carycy. Iść smalić cholewki. Była ci to we mnie cnota. A san mi tu Polski nie żałuj. Jesteś szlachcic, to się z nami pocałuj. Jesteś wolny. Pan młody. Bierzcie diabli. Hetman. Gębuj, widzę, iś nie przyszabli. Scena 13. Pan młody. Hetman. Chór. Hetman. Ścigają psy, kąsają psy. Chór. Przeklęty ty, przeklęty ty. Hetman. Sursum corda, serce żreją, serce mi wyjmują z trzew. Chór. Zaprzedałeś kraj, ty lew, złotem pysk ci zaleją. Złoty pan, weselny pan, pójdźże w tan, pójdźże w tan. Hetman. Złoto pali, złoto war, sursum corda, wiwat car. Chór. Lejcie mu do pyska żar, sięgajcie mu dłońmi trzew. Hetman. Piją krew, żłopają krew, cielsko drą po kawale. Chór. Złoty pan, weselny pan, pójdźże w tan, dalej w tan. Na weselu hula śmierć, garniec pereł, złota ćwierć. Zaprzedałeś czortu kraj. Hetman. Żłopią krew czarty moskale, sursum corda, wiwat car. Chór. Huś ha, huś. Hej go, haj. Pójdźże w tan, dalej w tan. Złoty pan, weselny pan. Scena 14. Pan młody, dziad. Pan młody. Tyle się przewlekło mar. Z okropnym śmiechem piekła. Dziad. Cóż wam to? Cóż wam to? Czy was panna młoda urzekła? Pan młody. Oj, tu diabły, ze samego piekła. Włóczyły przede mną człowieka. Ach, powietrza, tchu. Dziad. Cóż pan ucieka? Scena 15. Dziad, upiór. Dziad. Za panem młodym miałem rzec, coś i miałem rzec. Szczęść Boże przy weselu. Upiór. Przyjacielu, przyjacielu. Dziad. Kto? Ty we krwi. Precz, piekielny. Upiór. Ja weselne, ja weselne. Dajcie, bracie, kubeł wody. Ręce myć, gębę myć. Chce mi się tu na weselu. Żyć, hulać, pić. Dziad. Precz, przeklęty, precz, przeklęty. Upiór. Dajcie, bracie, kubeł wody. Gębę myć, ręce myć. Dziad. Krew na sukniach, krew na włosach. Upiór. Nie pyskuj, nie powtarzaj. Już, już wiedzą o tym w niebiosach.
nuci, a stało się to w zapusty. Dziad. Precz, przeklęty, precz, przeklęty. Upiór. Jeno to nie przeklinaj usty, boś brat. Drżyj, jarzela. Przyszedłem tu do wesela, bo byłem ich ojcem kat, a dzisiaj ja jestem swat. Umyję się, wystroję się. Dajcie, bracie, kubę wody. Ręce myć, gębę myć, suknię prać. Nie będzie znać. Chce mi się tu na weselu żyć, hulać, pić. Jeno ta plama na czole. Dziad. Cholera. Upiór. Zaraza, grób. Dziad. Precz, precz, ty trup. Upiór. Widzisz, w orderach chodzę. Dziad. O! Plamy na podłodzie od nóg. Upiór. To krew, obmyje próg. Dajcie ino, bracie, wody, kubeł wody. Gębę myć, suknię prać. Nie będzie znać. Dziad. Przeklęty! Mario, strać. Upiór. Gadu, gadu, stary dziadu, trza się do roboty brać. Kubę wody, gębę myć, nie będę próżno stać. Na wesele, poć tańcować, boś ma brać. Scena 16. Kasper, Kasia, Jasiek. Jasiek. Kasiu, Kasper. Kasiu, Kasia. Custa, Jasiu. Jasiek. Bo to widzisz, Kasiu, że to tak mnie ciągnie bez pół. Kasper. Pójdź, Kasicko, ku mnie, cosi. Mam ci sepnąć. Kasia. Co, że co? Kasper. Rać, co z nami? Kasia. Kij na ogrodzie rosi. Kasper. Kij byśmy byli sami. Jasiek. Kasper. Idzę pod stodołę. Kasia. Po co? Idzę ty. Kasper. Wis, bracie. Idź ty pirwy. Namość słomę. Kasia. Przyjdziewa. Jasiek. Co się trzymacie? Lgnie z do niego? Kasper. To się zeń. Jasiek. Do zeniacki pirsyleń, a w półchdzi z wyobraco. Kasper. Jest taka się chycić za co? Jasiek. Już bym do was nic nie cuł, ino ciągnie mnie bez pół. Kasia. Przynieś wódki. Kasper. Naść grosz. Jasiek. Zaros, już ci rację, mos. Lecę. Scena 17. Kasper, Kasia. Kasia. Powiedziałam tak na hece. Kasper. Kasiu, dyć tok sobie miło. Byśwa poszli spolnieka. Kasia. Na ogrodzie się zrosiło. Jak kce z gęby na... Kasper. Ino by najmilej było. K sobie, Kasiu, byle ka. Kasia. Już ci, miło, Kaspruś. Co? K sobie? Kasper. Ano, Kasia. Już ci. Kasper. Zaś. Kasia. Spełzła mi się wstąska, Kaś. Kasper. Wstąska od gorseta? Kasia. Nie ta. Przewiązka spodnicki. Kasper. Kabyś wapośli, Kasicko. Mojeś ty palące policko? Nuci. Ino mi się nie broń dziś. Jutro może z sobie iść.
Scena 18. Kasper, Kasia, nos. Nos. Z flaszką i kieliszkiem. W twoje ręce. Kasper. Podziękować. Nos. A daj Kasię pocałować. Kasper. W twoje ręce. Kasia. Podziękować. Nos. A teraz pocałuj z woli. Kasia. Ej, ta, co z to? Nos. Nie zaboli? Kasiu, dziwcze, co za dąs? I on, i ja gołowąc. Chcesz go, to ci go nie bronię. Niedobrze ci w tej koronie. Kasia. Pójdzie spon, patrzcie go. Ledwo przyszedł, już by chciał. Nos. Adie, druhna, jak nie, to nie. Kasper. Całą flaszkę bestia schlął. Scena 19. Panna młoda, pan młody. Panna młoda. Och, mówisz ty, już nie mogę tańcować, a tańcy nie chciałabym żałować. Jutro, że dzisiaj nie dosyć, jak dzisiaj, że nie dość wczora, ażem osłabła, aż prawie chora. Ino, że mnie trza doktora. Ino tańce. Pan młody. Jak paciorki różańca. Taniec jeden, jak drugi. Jednaki, a łańcuch taneczny długi. Do rana, a od rana do nocy. Panna młoda. Pokiel starcy piecywa i kołocy. Hulać, hulać w kółecko, tańcować. Pan młody. A pocałuj, bo będziesz żałować. Panna młoda. Tak ci mnie to granie tkliwi? Pan młody. Poczekaj, będziemy szczęśliwi. Panna młoda. Mój ty Boże. Pan młody. W jakim dworze? Postawimy se dwór modrzewiowy. Brzuzek przed oknami posadzę. Panna młoda. Brzoza straś nie sypko pusco. Het ściany we szeroki ocieni. Pan młody. Będziemy se siedzieć w zieleni. Będziemy se siedzieć w maju, we kwitnącym sadzie. Panna młoda. W paradzie. Pan młody. Nuci, a jak będzie słońce i pogoda? Słońce i pogoda. Panna młoda. Nuci, pójdziemy se razem do ogroda? Będziemy se fijołecki smykać. Scena 20. Dziennikarz, Zosia. Zosia. Ach! Dziennikarz. A. Zosia. Bardzo ciemno. Dziennikarz. Nie widno. Zosia. Zmęczonam, wciąż w kółko, w kółko? Dziennikarz. I cóż, chłopy pani nie brzydną? Zosia. Nie wiem. Nie. Patrzę na ludzi. Jak na przeróżnych ludzi. Dziennikarz. A tak się serduszko budzi. Zosia. Patrzę i usypiem serce? To ładne. To bardzo górne. Ale z tego co? Ja czuję, mur głową nie przewiercę, a jak widzę w lichej poniewierce. Rzeczy górne i piękne, i czułe, to mnie boli. Dziennikarz. A ten ból przechodzi. Zosia. A pan ma swoją bibułę, żeby ból każdy przeszedł. Dziennikarz. Epidemia. Zosia. Pan nie wierzy, co nieprzewidziane? A wie pan, ojczyzna to chemia. Serce, jak się czego uczepi, to dynamit. Dziennikarz. Coraz lepiej. Jeszcze jeden taniec w kółko, a edukacja skończona. Zosia. Nie byłabym ja chłopu żona. Nikt mnie w śluby nie poprosi, ale myślę, panie redaktorze,
że tam w tej wiejskiej komorze, w półblasku kuchennej lampy, że tam mój taniec coś znaczy. Dziennikarz. Gdy sama to pani uznać raczy. Zosia. Pan skąd się tu bierze? Dziennikarz. Ja się patrzę, lubię i nie wierzę. Za to wierzę w panią. Zosia. Za co? Dziennikarz. Za tę minkę, oczy, gest. Zosia. Podobam się? Dziennikarz. W tym coś jest. Scena 21. Poeta, Rachel. Poeta. To pani, o, proszę wejść. Rachel. Idę za panem jak cień. Pan się może śmiać, ale mnie się wymarzyło, że się tu zaczyna coś dziać. Poeta. Może. A w tej chwili na dworze pani mi się z dala pokazała, jak płomieniste widziadło. Rachel. Byłam w ten szal owita cała i w świetle ode drzwi, ot tak. Poeta. Noc nasze przeinacza widzenia. Rachel. Ja prawie, że jestem w trwodze, a wie pan, że się zwróciłam w drodze, bo mi w poprzek ścieżki przeszła jakaś osoba. Poeta. To są ludowe baśnie. Rachel. Chodzą hałaśnie. W huczącym wichrze pan widzi, jaki się huragan zrywa, jak świszczy i drzewa szamoce. Poeta. Zatrzęsł szybami. Patrz pani, czego nie dostrzegam w ogrodzie. Rachel. Tak bardzo ciemno. Poeta. Ktoś wyrwał krzew różany. Rachel. Czy ten, co był w słomę odziany? Poeta. No ten chochoł. Rachel. Ktoś połamał? A myśmy, cośmy to chcieli. Z nim? Poeta. Myśmy lecieli na lep poezji. I teraz dwór się od poezji trzęsie. Odbywa się wielkie darcie. Piór wszelijakiego drobił, grunwaldzkie duchowe starcia. Lecą pióra orle, pawie, gęsie. Wnet ujrzymy husaria i króla. Zatrzęsło się to ze wszech jak do ula. Rachel. W powietrzu atmosferyczna zmiana. Chata stała się rozkochana. W polskości właściwa skala. Żar, co się duchem udziela, co się na powietrzu spala, jak garść lnu. Poeta. Dawno nie miałem snu, jak ten wieczór, jak ta noc. Rachel. Przedziwna, przedziwna moc, te potęgi walczące, ten wiatr, jakieś prastare siły. Poeta. Hen statr. Przylatują ku mnie przypomnienia skrzydeł. Nad ten las kamienia. Ulecieć. W górę. Rachel. Na szczyty. Poeta. Walkura. Rachel. Dzisiejsze sny po tej nocy nieprzespanej będą cudne, bo oczy patrzące stały się figurami ludne, które się niełatwo zatrzeć dadzą. Poeta. Chodźmy patrzeć. Scena 22. Gospodarz, Kuba. Kuba. Jakiś pon, jakiś pon. Zsiadają z siwka w podwórzu? Koń ogromniec. Gospodarz? Weźcie konia. Razem ze Staszkiem ku szopie. Podrzućcie co żeryć. Kuba. A pon musi wielgi być. Ubiory na nim czerwone. Siwa broda a lira usiodła. Jak ty dziady z Kalwarie, co noszą lirę u pasa. Niech pon wyjdą w sień. Gospodarz? Bania się z gośćmi rozbiła. W ten weselny dzień? Kogóż ta ciekawość przywiodła?
latarkę zaświć. Kuba, jak zje jeszcze takiego Polaka? Nie ujzął? Gospodarz? Bo żyjesz mało. Jeszcze duża takich Polaków ostało, co są piękni. Kuba, a kas się to wszystko kryje? O, zaraz będzie latarka i no się przypiece siarka. Scena 23. Gospodarz, gospodyni, Kuba. Gospodarz? Słyszysz, ponoś ktoś w gościny? Jakiś jakby wielki gość. Gospodyni. Tu drzwi zawrzes. Tam se gwarcie, jo już mam tych tańców dość. A cóż ty, mozy, za tęgą minę? Coś ty jakiś niepewny? Gospodarz? Ino, matuś, zaś nie swarcie, ja tak dziś przy weselu żywny. Jakiś gość nie lada jaki. Gospodyni. Tu drzwi zawrzys, tam se gwarcie. Gospodarz? Kto to taki? Kto to taki? Scena 24. Gospodarz Wernychora. Wernychora. Sława, panie Włodzimierzu, zjechałem tu gość. Gospodarz? Spocznij, wasza mość. Żona stroi się w alkierzu. Wernychora. Ostań, panie Włodzimierzu. Gospodarz? Żona stroi się w alkierzu? Niespodziany gość. Właśnie była przy pacierzu, bo się dziecka kładło spać. Wernychora. Niechajże żona w alkierzu. Gospodarz? Bo się dziecka kładło spać, a ci nie przestają grać. Jak wesele, to wesele, to nie będą w miejscu stać. Ot, tu żona jest w alkierzu. Wernychora. Niechajże żony w alkierzu, niechże tańcuje wesele. Siądźże, panie Włodzimierzu, mam asaństwu nowin wiele, pomówimy o przymierzu. Gospodarz? Ano proszę, bardzo proszę. Wernychora. Siadaj. Gospodarz? Siadam. Zacny gość, bardzo proszę, bardzo proszę. Ceremonii dość. Wernychora. Ja z daleka. Hen od kresów, konia zgnałem. Gospodarz? Podły czas. A do wszystkich spadłych biesów toście tu są pierwszy raz? Któż was zwabił w taki czas? A do wszystkich spadłych biesów żeście tak niespodziewanie. W noc i na to weselisko zechcieli tu ich mość, panie? Wernychora. Z daleka, a miałem blisko. I wybrałem weselisko, boście są tu jakoś wraz. I wybrałem ich mość mości. Dom, gdzie ludzie sercem prości. Gospodarz? Wasza mość mieliście blisko. Serceście zobligowali, myśmy sobie prości. Mali. Wernychora. Z daleka, a miałem blisko. Ledwom wymienił nazwisko, a zaraz mi pokazali. Tacy chłopcy, rzeźcy, mali. Gospodarz? Co to u nich serce z miską? Przybieżali, powiadali, czego nie zjęzykowali, że pan stary, że dziad z lirą, brodą siwą. Wernychora. Od dziadzisko z siwą brodą. Dawnoż było w duszy młodo, żeście sobie prości, mali, toście wielkich krzywd nie znali. Chudobę macie szczęśliwą. Gospodarz? A od takie złote żniwo, złote pola, pokoszone, wszystko błoto, zadeszczone, sady ciche, kwitną, rodzą, jedne z drugich same wschodzą. Złote żniwo, serce z miską, nie trzeba szukać daleko, kiedy było jakoś blisko, pokazywać panu żonę.
Wernichora. Złote żniwo, serce złote. Jeszcze u was w duszy młodo? Żeście sobie prości, mali? Toście wielkich krzywd nie znali. Może żona ma robotę? Gospodarz? Żona stroi się w alkierzu? Chce się wydać urodziwa, że to gość niespodziewany. Każe zaraz podać piwa. Wernichora. Zostaw, panie Włodzimierzu, że to chwila osobliwa. Gospodarz? Lepiej gwarzy się przy szklenie, że to z drogi tyle było to. Lepiej gada się przy wenie. Wernichora. Kiej się nie rozchodzi o to, że to chwila osobliwa, możemy na osobności porozmawiać. Gospodarz? Słucham mości. A to chwila osobliwa. Wolnoć spytać o nazwisko. Wernichora. Nie poznałeś. Gospodarz? Ktoś mi znany, ktoś serdeczny, ktoś kochany, ktoś, co groźny. Dawno, stary, jak wiek cały. Wernichora. Dawnej wiary. Gospodarz? Ktoś mi znany, niespodziany. Wernichora. Przypominasz krwawe łuny, i jęk dzwonów, i pioruny, i rzeź krwawą, krwawe rzeki. Gospodarz? A sen, sen jakiś daleki, jeszcze w uszach mam te dzwony. Mieszają weselne grajki, jakieś stare dumy, bajki. Wernichora. Jeszcze w uszach mam te dzwony, ponad ich weselne grajki. Jęk posępny, jęk męczony, tyle krwi rzezanych chciał. Ja tam był, przy trupach stał. Jeszcze w uszach mam te dzwony. Patrzyłem się na lud święty, jako upadał przeklęty, przekleństwami potępiony, kiedy ojce klnął na synów, kiedy syn przeklnął ojce, takie jęczące ogrojce, łez krwawiących, łez serdecznych. Słyszałem w tych głosach wiecznych, w głosach dzwonów jęk szalony, jeszcze w uszach mam te dzwony. Gospodarz? Dawne czasy, dawne wieki, a sen, sen jakiś daleki, jęki przygłuszają grajki, jakieś stare dumy, bajki. Wernichora. Ja stałem w pożarnej łunie, na siwym rumaku, czekając Bożego znaku. Ze mną piorun po piorunie, bije z chmur, przez niebo łyska. Gospodarz? Rzecz daleka, taka bliska, ktoś mi znany, niespodziany, ktoś, o którym jeszcze wczora, tylko we śnie, tylko w marze, pan dziad z lirą. Wernichora. Wernichora. Gospodarz? Pan dziad z lirą. Wernichora. Wy mnie znany. Spodziewany, wy, o którym jeszcze wczora. Tylko we śnie, tylko w marze, jak o widawni mocarze, wy na koniu, siwym koniu, poprzed dom mój z wieścią. Wernichora. Słowem. Gospodarz? Wy ze słowem. Wy ze słowem. Wernichora. Ja z rozkazem. Gospodarz? Rozkaz słowo. Dawno serce już gotowo tem wezwaniem piorunowem. Wernichora. Słowo rozkaz, rozkaz słowo. Dla serca serce gotowo. Słuchaj, panie Włodzimierzu, oto chwila osobliwa. Pomówmy o przymierzu. Gospodarz? To jak ze snu prawda żywa, chwila dziwnie osobliwa. Jakiż rozkaz? Wernichora. Trzy zlecenia. Gospodarz? Chwila dziwnie osobliwa, że mnie jako jest wezwany. Wernichora. Roześlesz wici przed świtem, powołasz gromadzkie stany. Gospodarz? To jak ze snu prawda żywa, prawie że są wszyscy społem. U mnie przez to weselisko. Wernichora. Ma być jawne, co jest krytem, co dalekie było. Blisko.
Dziś u waści weselisko. Prawie, że są wszyscy z połem. Roześle żwici przed świtem. Niech jadą we cztery strony. Gospodarz? Porozsełam konnogońce. Roześle wici przed świtem. Zaraz się poradzę żony. Ona swoim chłopskim sprytem. Wernychora. Niech jadą we cztery strony. Bądź gotów, nim wstanie słońce. Skoro porozsełasz gońce, zgromadzisz lud przed kościołem. Jak są zdrowi, prości, mali? Ażeby godność poznali, Bogiem powitasz ich kołem, a wtedy przykaż im ciszą. Niech żaden brzyszczot nie szczęknie, a skoro rzesza uklęknie, niech wszyscy natężą słuch, czy ten tętu nie posłyszy. Od krakowskiego gościńca? Gospodarz? Wytężam słuch. Wernychora. Ja wiem, żeś jest asanzuch od krakowskiego gościńca. Czy ten tętu nie posłyszą? Czy już jadę z archaniołem? Gospodarz? Wytężam słuch. Choćby i największy zuch. Jak to? Co to? Rozpoczęcie? Wernychora. Słuchać ślepo, wierzyć święcie. Ja wiem, żeś jest asanzuch. Gospodarz? Ja mam stanąć przed kościołem? To jak we śnie prawda żywa. Któż mnie darzy tym zaszczytem? Któż śleku mnie dawne gońce? Chwila dziwno osobliwa. Wernychora. Bądź gotów, nim wstanie słońce. Gospodarz? Wstaną kosy w słońca świcie. Będę gotów. Wernychora. Przysiąż słowo. Gospodarz? Rzekłem. Wernychora. Przysiąż. Gospodarz? Rośnie życie. Czyli marą wywidmową, czyliś waść jest upiór grobów, czy ty próchno, czy ty czarem, żeś ze słowem przyszedł starem, żeś na mnie użył sposobów. I co we mnie tajemnicą, ty mówisz, jak rzecz prawdziwą, jako żywo, jako żywo. Wernychora. Mówię słowo. Rzecz prawdziwą. Chwila, chwila osobliwa. Wybrałem dziś weselisko, twój dworek, dróżkę, zagrodę. Słyszysz, jaki wicher wyje? Słyszysz, wielki deszcz się bluszcze. Słyszysz, chrzęszczą wielkie drzewa. Jako trzaskają kuszcze. To tam moja drużba śpiewa. Tysiąc koni grudy bije. Ze złotymi podkowami. Gospodarz? Jezus, zmiłuj się nad nami. Wernychora. Leć kto pierwszy do Warszawy. Z chorągwią i chówcem sprawy. Z ryngrawem Boga rodzicy. Kto zwoła sejmowe stany? Kto na sejmie się pojawi? Sam w stolicy. Ten nas zbawi. Gospodarz? Jako żywo, jako żywo. Waść mi takie dziwa prawi, i to jako rzecz prawdziwą. Wernychora. Wszystko święte, wszystko żywo. Z daleka, a miałem blisko. Wybrałem twój dom, zagrodę. I wybrałem weselisko. Wasz mość rękę miej szczęśliwą. Daję waści złoty róg. Gospodarz? Złoty róg. Wernychora. Możesz nim powołać chór. Gospodarz? Bratni zbór. Wernychora. Na jego rycerny głos. Spotężnij się duch. Podejmie los. Daję w twoje ręce róg. Gospodarz? Dziękuj Bóg. Wernychora. Waść masz porozsełać wici. Lud zgromadzić przed kaplicą. Gospodarz? Jutro. Skoro się zgromadzą, mają radzić. Co uradzą? Wernychora. Jutro, wielką tajemnicą. Jutro, skoro się zgromadzą, niech nie radzą, nic nie radzą. Jednoś niechaj w ciszy staną. Jutro, wielką tajemnicą. A ty wstawszy bardzo rano, skoro zejdzie pierwsze słońce, ku drogom natężaj słuch. Gospodarz? Jutro.
Wernychora. Jutro. Gospodarz? Wszelki duch. Scena 25. Gospodarz, gospodyni. Gospodarz? Żono, słuchaj no, żonisia, pocino, no, Hanuś. Gospodyni. Cóż takiego? Gospodarz? Osobliwy ten dzień dzisiaj, tyle naraz wiem nowego. Gospodyni. A złego co, cy dobrego? Gospodarz? A wiesz, mama, tyle tego, że mi w głowie huczy, szumi. Kto zrozumi? Kto zrozumi? Gospodyni. Cóż takiego? Cóż takiego? Możeś chory, któż ten stary? Gospodarz? Kto ten stary? Wernychora. Jeno nie mów to nikomu. To ci mówię pokryjomu. I on był tu w tajemnicy. Gospodyni. Kajusz posed. Gospodarz? Precz odjechał. Bardzo ważny mówił rzeczy. Trza się zbierać. Gospodyni. A co tobie? Gospodarz? Trza się zbierać. Pasy, torby, moja flinta, pistolety. I ty szable wezmę obie. Gospodyni. O Jezusie, jakieś borby. Po nocy, gdzieś to, cóż znowu? Gospodarz? Mam być gotów. Gospodyni. Gwałtu, ryty. Ledwo stoisz, jesteś chory. Gospodarz? Zaraz konno jechać muszę. Gospodyni. Jeszcze spadniesz kadorowu. Gospodarz? Poprzysiągłem się na duszę. Konno muszę. Gospodyni. Cary, zmory? Jakaś siła? Gospodarz? Od tej pory. Żyć zaczniemy. Coś wielkiego. Gospodyni. Chowaj Boże, czego złego? Gospodarz? Z daleka jechał, miał blisko. Goniec, zwiastun, Wernychora. Tam już jakaś wielka zgoda. Z daleka jechał, miał blisko. Koniec i początek sprawy. Kazał. Słowo. Słuchać muszę. Zaprzysiągłem się na duszę. Jego siła mnie urzekła. Duch narodu. Gospodyni. Widmo z piekła. Gwałtu. Ale ty jesteś chory. Cosi, gdziesi, kajsi, ktosi. Piłeś duza. Gospodarz? Duch ponosi. Scena 26. Gospodarz Jasiek. Gospodarz? Jasiek. Jasiek. Pon co? Gospodarz? Sam tu. Jasiek. Juści. Gospodarz? Siodłać konia, dosiąść szkapy. Pojedziesz zwoływać chłopy. Jasiek. Jechać teraz trzeba? Gospodarz? Musi. Jasiek. Zagubię się w tej celuści. Wszędzie straszne błotne chlapy. Gospodarz? Aleś Jasiek, co przeleci? Jasiek. Konia se odwiązę z szopy. Gospodarz? Musi. Ważne rzeczy. Jasiek. Nasza? Gospodarz? Przeleć, przeleć w cztery strony. Pukaj w okna, zakrzycz, musi. Niech tu staną przed świtem. Niech tu staną przed kaplicą. Chłopy z ostrzem rozmaitym. Jasiek. Chłopy z kosą. Dobra nasza. Gospodarz? Dobędzie się i pałasza. Jasiek. Zypon wojak. Dobra nasza. Gospodarz? Dobra nasza. Jasiek. Lecę duchem. Gospodarz? Tajemnica. Jasiek. Chłopy z kosą.
same wichry mnie poniosą. Gospodarz? Niech przed świtem staną. Jasiek. Musi. Gospodarz? A nie słuchaj, choć czart kusi. Jeno prosto. Jasiek. Swego nosa. Gospodarz? Nim na wrzosy padnie rosa, zanim ptaki zaświergocą. Jasiek. Lecę duchem. Gospodarz? Aleć z mocą. Jasiek. Hej! Gospodarz? Wręcza Jaśkowi złoty róg, który otrzymał był od Werny Chory. Masz w łapę, to jest dar. Jasiek. Szczyry złoto, cóż to? Gospodarz? Czar. Owiń se o szyję sznur. Idziesz mocno cięgiem róg. Bacuj u rozstajnych dróg, by cię jaki czart nie zmógł. Nie chylaj się nigdzie po nic, ino leć. Jasiek. Do samych granic. Gospodarz? Wróć, nim trzeci pije kur. Wrócisz, to se staniesz tu. Wtedy zadmij ten go wróg. To się taki wzmoże duch, jaki nie był od lat stu, bo wszyscy wytężą słuch. Ino nie zgub, bo róg złoty, bo go zseła jasny Bóg. Jasiek. Wolę goryć w piekle poty. Gospodarz? Bez tego złotego dźwięku. W niwecz pójdzie cały ruch. Jasiek. Opasa się. Gospodarz? Nie szarp w ręku. Jasiek. Hajże. Gospodarz? Leć, krakowski zuch. Jasiek. Który był wybiegł, wraca, chylając się za czapką porzuconą na podłodze. Moja copka z pawim piórem. Gospodarz? Stawaj tu przed trzecim kurem. Scena 27. Gospodarz Staszek. Staszek. Cypon słyszę, co się działo. Teraz się tak wicher wzdon, jak odjechał stary pon. Gospodarz? Toś ty przywodził starego? Tego pana w Deli, w Ponsach? Staszek. Kielatego, telatego, złote iskry miał na wąsach, a ta Deli oponsowa, to jak ogień, jak płomieniec, a koń diabeł, czart, odmieniec. Gospodarz? Koń siwy, czaprakiem kryty, czaprak tkany, rozmaity. Staszek. Usiodła pistolców dwoje. Gospodarz? I lira przez siodło zwisła. Staszek. Wszystko jakbyście widzieli. Gospodarz? Gdzieś kiedyś coś widziałem. Staszek. Przy samiuśkim koniu stałem. Szkapa jak ogonem świsła. Skąd ta u niej tako siła? To pysk Kubie osmaliła. Gospodarz? Kuba strzymał. Staszek. A psia wiara nijak strzymać się nie dała i nohet ogonem prała, żeśmy oba się chycili. Uzdek. Aż i dosiadł stary. Gospodarz? Wsiadł, pojechał. Staszek. A cycary? Koń. Jak on naj się zwalił, jakby wągle w nim rozpalił, ogniem piernął, ogniem błysnął, jak się na rozbę z płot cisnął, mnie i Kubie pysk osmalił. Gospodarz? A wszelki duch Pana Boga na zegarze po północku. Staszek. Została zguba u proga. Gospodarz? Zguba. Staszek. Podaje gospodarzowi złotą podkowę na. Gospodarz? Złota podkowa. Staszek. Błyskotała się na błocku. Gospodarz? Wymowniejsze niźli słowa. Znak widoczny, oczywisty, że zawitał gość ognisty. Na stepowym siwym koniu,
z lirą dzwoniącą usiodła. Orły kosy szable godła. Scena 28. Gospodarz, gospodyni, Staszek. Gospodarz? Patrzaj, Hanuś. Gospodyni, szczęście w ręku. Gospodarz? Szczęście, szczęście znalezione. Gospodyni, K. Gospodarz? Pod progiem na przysieniu. Szczęście w ręku. Gospodyni, cała złota, a misternaty srobota. Któż to zgubił? Schować trzeba. Gospodarz? Zwołać ludzi. Spadło z nieba. Trza pokazać zgromadzeniu. Scena 29. Gospodarz, gospodyni. Gospodyni. Nie ma cego. Szczęście w ręku. Tego z ręki się nie zbywaj. W tajemnicy się ukrywaj. Światom się nie przekazuje. Szczęście swoje się szanuje. Gospodarz? Złota. Gospodyni. Prawda. Gospodarz? Rzuć do skrzyni. Prawdziwieś do ręki wzięła. Szczęście swoje się szanuje. Czyli piekła dar, czy z nieba. Ale cięższe szczęście moje. Gospodyni. Cóż ty godos, ja się boję. Gospodarz? Aboś jeszcze nie pojęła. Skończyć nędzę. Zacząć dzieła. Gospodyni. Jakie dzieła, co za dzieła? Cudzem to ja nie pojęła. Gospodarz? Orły, kosy, szable, godła. Pany, chłopy, chłopy, pany. Cały świat zaczarował. Wszystko była maska podła. Chłopy, pany, pany, chłopy. Szable, godła, herby, kosy. Aż na głowie wstają włosy. Wszystko była podła maska. Warbiona. Jak do obrazka. Cały świat zaczarowany. Gospodyni. A cóż tobie, cygorączka? Gospodarz? Snuło się to jak gorączka. Jak gorączka na wulkanie. Jak szumienie na organie. Takie figury w koronie. Tacy pyszni szlachta w herbie. Pałace, zamczyska, wile. Tabunami gnane konie. Sześciu paradników w tyle. Hulaj dusza bez kontusza. Z animuszem, hulaj dusza. Ani zbili pan w koronie, że stoimy gdzieś na szczerbie. Ani zbili szlachta w herbie. Ani zbili chłop przy roli. Czy tam kogo gdzie co boli? Wół przy roli, świnia w ganku. Hulajże, panie kochanku. Gospodyni. Połóżże się, boś pijany. Gospodarz? Świat pijany, świat pijany. Cały świat zaczarowany? Puść mnie, ja mam jechać. Muszę, bo przysiągłem się na duszę. Gospodyni. Gwałtu, ryty. Scena 30. Gospodarz, gospodyni, goście z miasta. Wszyscy. Co się dzieje? Co się stało? Gospodyni. Od szaleje. Gospodarz? Wy, a wy. Co wy jesteście? Wy się wynudzicie w mieście? To się wam do wsi zachciało. Tam wam mało, tu wam mało. A od co z nas pozostało? Lalki, szopka, podłe maski. Farbowany fałsz, obrazki. Niegdyś, gdzieś tam tęgie pyski. I do szabli, i do miski. Kiedyś, gdzieś tam tęgie dusze. Półwariackie animusze. Kogoś zbawiać, kogoś siekać? Dzisiaj nie ma na co czekać. Nastrój? Macie od nastroje. W pysku wam mówię litość moje. Pluje.
Koniec aktu 2.